La soldadura MIG es un proceso versátil y se puede usar fácilmente para soldar diversos metales y aleaciones, como cobre, aluminio, níquel y hierro. El proceso puede unir metales diferentes. El gas de protección protege el arco y el metal se transfiere a través del arco eléctrico. El resultado es que solo hay una pequeña pérdida de elementos de aleación. Este método de soldadura produce pequeñas salpicaduras que pueden eliminarse fácilmente. Si te gusta nuestro contenido y deseas seguir aprendiendo sobre soldadura, pintura y herramientas clave para un mejor desempeño, suscríbete y no te pierdas ni uno de nuestros videos. Saludos, hasta la próxima.